Terrem-d tajmaɛt ar dakini, neɣ amek akka? Dayen, mulac dihin lqahwi. Ah, y a pas mieux que la nature. Oui, hein. Ah, ouais. Tettafem iman-nwen bien dakini, hein? Bien sûr. Akka tettwalim, mazal-d kra n lmitrat akken ad awḍeɣ ar umkan-ina, lameɛna yuɛer ukemmel, ɛla xaṭer yiwen ara yesɛun vertige yettaɛrac bac ad yali arma d amkan-ina. Akka tettwalim d wayen i ɣ-d-yettbinen d izem amecṭuḥ. I yuɛren diɣenni tura d tuɣalin d asefser, d asefser mliḥ. Akka tettwalim. Ssuq-agi n Buzgan, xas akka gar iberdan, yeffeɣ fell-ak? Wallah, mi yeffeɣ fell-aɣ argaz lɛali, amek yeffeɣ fell-aɣ, puisque atan twalam, même ikelyanen, c'est un peu dangereux, zger ubrid, illa pont, sya u sya. Yerna acḥal ayakini i txeddmem tura dakini akka? Agi. Ouais. Ad tḥewwes ssuq, ad tafeḍ ssuq. Mi yettnuz kra, ça va. Ça va, tettbrikuli, voilà. Kunwi d les ambulants ay yernu, neɣ? Ouais. Ambulants, ouais. Donc anda yella ssuq ad truḥem? Anda yella ssuq ad nruḥ. D acu twaliḍ leswaq akini, xas d iqdimen, modèle n zik, ɛla kul ḥal, tura llan les supermarchés, llan. Amek i tettwaliḍ? Cwiya, mais mazal, mazal, tant que aql-aɣ dagi, mazal ileḥḥu cwiya ssuq. Ilaq ad qqimen. Ilaq ad qqimen, bien sûr. I neǧǧa lejdud-nneɣ, i neǧǧa lecɣal-agi llan, l'échelle internationale, quand même, lɣala. Yernu ma d lɛali ma ara txeddmeḍ akka berra. Ah oui, chaque fois tchanjiḍ lɛibad, tchanjiḍ les clients, ça fait donc amdan yegg ara. Ad tesraḥeḍ tafsut, ad tesraḥeḍ adfel ad d-iɣelli fell-ak. Cwiya uɣebbar. Ansa d-tekkiḍ keččini? Buǧima. Buǧima, Xyar Nnas. Lǧiha rrif n Makuda akk. Exact, ouais. Oui. A ba lɛeslama-k, tanemmirt-ik. Isem-ik i leɛnaya-k kan bac ad t-nnudiɣ. Meẓyan, Meẓyan Ḥellu. Très bien. Ad k-iɛin Rebbi. I kunwi, ça va? Ça va. Iḥu kra lkumirs daki? Ça va, tebda ciṭṭaḥ. Akken qqaren, qqaren ulac.